Piter cakuat pahnihnak thuhmaihruai. Piter cakuat pahnihnak hi Khristian hmaisa pawl hmunkip ih siar dingah a kuatmi a si. A tumtah bikmi cu zirhsualtu pawl ih hnaṭuannak le zirhnak ruangih a ra suakmi nupa sualnak pawl do dingah a si. Hi bangtuk buainak a hloh theinak dingah Pathian le Jesuh Khrih dik le felte ih theihnak le Jesuh rori an mit ih a hmutu le hna ih a thuzirhmi a theitu pawl ih thusimnak pawl kaihnget dingah a forh. Cangantu hin Khrih a ra sal nawn lo ding a titu pawl ih zirhnak kha a helhkam bik cuang a si. Curuangah Pathian in mi pakhat te hman siat ding a duh lo. Mi hmuahhmuah an sual an sir aw ih rundammi an si ding a duh ruangah Khrih a rat sal hrih lonak hi a si, tiah a sim. Thutlangpi, Thuhram thoknak, bung 1, cang 1 le cang 2, Khristian nuncan, bung 1, cang 3 ihsin cang 21, zirhsualtu pawl, bung 2, cang 1 in cang 22, Khrih a rat salnak ding thu, bung 3, cang 1 in cang 18.